ဟုတ်ကဲ့နမနီဆောင်မှာတက်စတီလေးသတိရင်းလုပ်စင်တင်ကိုစုရှုရင်အာတတိလုပ်စင်တင်ကိုစုမှာရှိငင်းလာအနေထာညက်ကျေရှင်ဘုခရှိချီဟောကိုအချောက်ဘူသူချေဆောင်တန်ဒီလာရမှုချီပါချီပန်ဒီနော်လာတကူရှိုးသူစပန်တီဒီဝတင်ဒီချီရဲတော့သူစင်တင်ကနာတန်ဒီနီကူရှိုးတောင်ဘောညီပါစွန်ဘပါတုံးစတာယောကွန်တုံးတူတော့သူစင်တင်ကနာတန်ဒီနီတော့ခါရှိတော့ရှာယူတကူရှိုးလာနေတဲ့တဝါလာနေတဲ့တဲ့ဤကိမနီချင်းတဲ့တဝါလာဘူရောတဝါစွန်ဘန်ဒီငါလို့တိမတော်တဲ့တဝါကတ်စွန်ဒီကမ်ဟောဒန်ဒီလာစမှုချတန်ကူတဝါစွန်ဘလာဒီကလန်ကိုနီမာတံဘိုညီပါစွန်ဘရဝတတဝါစွန်ဘန်ဒီကြီးငါလို့တိမတော်တဲ့တဝါကတ်စွန်ဒီကမ်တတဝါကူရှိုးစွန်ဘန်ဒီကြီးငါလို့တိမတော်လားတဝါကတ်စွန်ဒူးစဧဒံအနိတဝစံပန်ဒီငါလို့တတဝကတ်စွန်ဒကံဟောဒန်ဒီနီချကကွာတီချီချဘူးကျေဆောင်ငါလို့တိမတော်တတဝကတ်စေဒုစအနိငါလို့တတဝကတ်စေဒုစတတိငါလို့တိမတော်လဲတီနာအနိငါလို့လဲတီတဲစ်ချပချီဝရဒွတ်သူစီဒီကနာတကူရှိုးစံပန်ဒီကငါလို့တိမတော်လည်းဒီကနခေါင္ကငင်းတကရံလာလာငါလို့တိမတော်လည်းဒီကနခေါင္ကငင်းတတတလာအနိကူရှိုးကဆူဒူလာနအနိကူရှိုးချီရံချီမတော်မန္ဒူအဒီခေါင္ကငင်းတတလာကူရှိုးချီရီခြေဆောင်တဝစံပန်ဒီကငါလို့တိမတော်တတဝကဆူဒူလာနတဝချီရံချီရီအနိတဝစံပန်ဒီငါလို့တဝကဆေဒူလာနတော်စံပန်ဒီကြီးငင်းလာလာတာချစ်ပါတယ်။တန်ဒီကြီးငင်းလာအနိကုရှုညင်းသူ။အနိခရောင်းကြီးငင်းတကားရလာယူဒီယံခရောင်းကြီးငင်းလာရတယ်။ဒီကြီးငင်းလာယူကုရှုတံပုံဒီယံခရောင်းကြီးငင်းလာရတော့။ကျေစံကုရှုဒီကြီးငါလို့တတော်ညင်းသူအနိငါလို့တိမတော်တတော်စွန်သူ။အာကစငါလို့တိမတော်တတော်ချင်းသူချင်းနေ။အောင်တက်တယ်ဒီငါလို့တိမတော်လဲတေးတံငါလို့လဲဟုတ်တယ်ဒီစင်ဒီလာကိုအချီချောက်ဘူးအနိချိဘချီချောင်ကုရှိုညီဝန်ဒီလာပိတန်နီလာဝိုင်နာကုရှိုညီဝန်ဒီငါလို့တမတော်တဲ့ကုရှိုကစေဒူလာနချင်းဒူဝငါလို့တမတော်ကုရှိုသံပုံမူတီရဒူဝအနိကုရှိုညီဝန်ဒီငါလို့တအနိကုရှိုကစေဒူလာနတဲ့ရန်ချိဘရဒူချိမတော်မဒူဝခြေဆောင်ကုရှိုညီပါလာဆမ်လို့တော်ဝိုင်နာငါလို့တမတော်တဲ့ကုရှိုချင်းဒူငါလို့တဲ့ကုရှုချင်းတို့တကုရှုစံပါလာဆမ်လို့တောင်းဝရင်နာကုရှုစံပန်ဒီကြီးငါလို့တေမတော်တို့ကုရှုချီချီအနိကုရှုစံပန်ဒီကြီးငါလို့တို့ကုရှုကစီတူလာနကုရှုညင်းတို့အော်ဒုစီတဒီငါလို့လေတေတာငါလို့တေမတော်လေငါလို့တေမတော်လေဒီကလာညင်းတကရံလာတတိပရုလာဂျမ်ဘကီကုချီမေကျူချီညင်းတကရံလာတေရှ်တငါလို့လေဒီကလာအနိပရုလာဂျမ်ဘတိနီယုံချခရခေါင်ညင်းလာယောနာအနိငါလို့လာကြရောဒါသူချင်းအာဒါသင်းဒီကီကိုအကြည့်ချဘူးသူအနိဒါငါဆိုလားခါစားရှိပါကိုတိရှိနေတယ်ကလားအနိနမ်ရှိစော်တူလိုက်မြေကနမ်ရှိပါနာယနမ်ရှိပါနေနမ်ရှိပါချီနမ်ရှိပါလီချီနမ်ရှိပါဤချီနမ်ရှိပါလားတာခါစားငါဆိုဝါရှိတယ်ဤရှိလာမြင်တယ်ကလားဒီကနော်လားနေတံပုံငါတိဝါရှိရဲတိကရီလမ်းနေရှိပါတံပုံငါဝဒီရံကီယူလာဂျူပီကလာလီဒန်ဒရနေဂျီကိုယူသောဝမ်ဘူဂိုလာတင်းနေဂျီကိုယူသောဝါရှိလာတဲ့ယီချီနံပါရှိပါဒီအနိလီလာတင်းမကြီးဝတင်းဒီချီအင်းသောအနိယီချီနံပါရှိပါလာရေးစပီချာချာနာမြစ်စမ်ဒေဝီကလာယံအနိယီလာကရီနာကိုရှာရတန်ချာရတင်းဒီယူသောတိရှောရှိသူကရေဂျေယီချီနံပါရှိပါဒီအနိလီကြီးလီလာတဲ့နီရှောချီကိုမာရဲလနိသူရှိတယ်ဗတ်တယ်တာဒေါတော်ဒီလာကရီလကရလနာဝဇင်ဒီလာနမ်ပရှိပါတနမ်ပရှိပါတူပုန်ဒီလာကရီလကရလနာယေနမ်ရှိစော့တစ်ဟောဒဒီလာကရတန်ဒီနမ်ရှိစော့တူလာတဲ့အချင်းနေပါချေတာတီရင်ငါတို့လုံးစင်ငေးစီဒီကရီရလနာယီချီဝံဘောလာတဲ့ဟောဒဒီငုတ်ချူရရင်တာခါစံမြကောဝံဘောတာနိုင်ဝံဘောအော်ဒီဆိုဆိုငုတ်ချီစံပါတဲ့ဤချီဝံဘောလာဒီကနာတမကဝံဘောတာနိုင်ဝံဘောတင်ဆိုလာကရီဇာရလာနာအနိဝံဘောဇိဂဇာ
Ani mūkū wāntēn kāpā nāla lā yūjū gī tā, ani shībā kūrāng tēn tī mūkū wāmbū. Tā ngā sū jī tānda kū dīwūn rū yāngi chētī labshā yīna mūkū jī jī tātā tī lāshā nā yīndi kūrī. Tā tī kī nāla lā tānda pā rūyān rū kūrī tī yīna, tāndī chālā ngā sū mūkū wāmbū lā nā mūkū jī jī tātā tī chī. Nā yū wāmbū lā nā amchā nāla lā dhā kū sā gī yīni jī tōng kū sū rū jī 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 zīg yīmbā māsī ngā zū zīg lā chī zīdā nāng kā zīg nī chī wā gā nā lā nī nāng kā zīg ngā tī yīmbā ngō dī rī tā tī rīng kā rī lā nā yī chī wāng bō lā yā dī yī chī wāng bō lā yā dī kē chī mbū chī rī tā dī kā rī rī lā nā yī chī nām shī rāng kā ngā lō tī mā tā tā ngā bī nām shī tsā tī kā mō kā rō dī yī chī wāng bō yī yīn sī ngō dī rī tā dī yī chī wāng bō lā kā rī rā gō lā nā yī chī nām shī kō rāng kā yī lā ichi namshi rangi nga lo tima tukta. Ta pija zhana, ngi tanda pumba chiga korla samu tangde yu na, ta ngi ichi namshi di karire la na, ane pumba nzimbi ichi namshi di chagde yu. Ngi pumba korla samu tangde yu zang. Tu yu zindika la ta ngi ichi namshi di la wangbo, ten korang nisa wangbo chiga ur. Ta di karire zhago re la na, ane tanda ngi pumba la samu tangde yu agi, yichi namshi tiigi ngalo tima tohta, tiigi ngalo tima tohta ngag tsarju, tiigi ngalo tima tohta njo tsarju, tiigi ngalo tima tohta njig tsarju. Ho tindi igida namshi tsok chigiyan yongore kabrila, kabrila namshi tsok chigiyan nalo ni chigiyan yongore es. Ho da tiigi ani yichi namshi wambu shiigiri elani, ho da ti lagi yore. Chizam, da yichi wambu lana tere. Rāng lā yī chī shībā chī chī dē yu nā tī gā wāmbū dī kārī rē lā nā tī gī ngīn tā rāng lā nī mē tōg chī lā tā nī mē tōg chī lā tā nī tī gī mī shī dī ngā tsā wā yī nā njīg tsā wā yī nā hō tī ngīn tā rāng gā mī shī tī gī yī chī wāmbū shē gā rē nā tā nā jī tī ngīn tā rāng lā dhā chī lā nyē nī nī chō rāng gī pumbā lā sāmbō mā tō yī ngīn tā rāng lā dhā chī lā nyē nā tī gī chū pumbā lā sāmbō tā nā yī nā sāmbō tā bā yī nā mba la samlo tante ya ki yichi shiba tiigi wangbo di la kari yungre la na ani tanda tiigi ngin tagara la njig roju ki zog sarju ki ani kari la gore dra tiwi nashi wo tiigi ya wangbo shi tukure es chini di la ki yore par nas pumzini yichi namshi shi chiwa nas di nga lo tima tata ngagpi muki nambri shiba ni yichi nambri shiwi parchi namshi tsak chukam kaharung di pumzi ichi shiba di dakshin wangbu yin di is. Tati karire lana pumzi ichi shiba di gi wangbu, dakshin wangbu di re la. Dakshin la di kala karire lagi yore lana wang jirni lagi wa. Ta yinbi ki jimsen di karire lagi di lana di tog na sti ngin tagara lang gao ju gi ni shiba di tog na pumzi ichi di yirin zinu si chebi wangbu yinbi chiris. Wangda dir. Tān dē lā, dā īch wāmbū dē lā kuwa chī chāsumē, dā kāndī rē lā nā, pī chā chā nā chūrāng gī mūg tsīm nī pumbā lā samlū tān dē yu nā, pumbā lā samlū tān dē yī shībā dī īch shībā rē. Īch shībā yīn zā, kurāng lā yā wāmbū, kurāng wāng jīr nī, hō tī nī wāmbū jī gu gu rē. Tī gī wāmbū dē lā kārī rā gu rē lā nā, chūrāng mūg mā tsū ngīng gī, nī mītā lā tā dē yā gī mūg shī, dā lā nyēn dē yā gī nā shī, chūmā shīmbū tsūr dē yā gī nā shī, ਉਹ ਤਿੰਡੀ ਗੀ ਤਾਂ ਨਮਸ਼ੀ ਸੋ ਟਿਕ ਤੀ ਹਿੰ ਤਾਰਾਂ ਲਾਂ ਰੋ ਸਰਜੂ ਉਹ ਤੇ ਯਾਂ ਯੋਂ ਗਰੇਸ ਅਨੀ ਤੀ ਨਾਲ ਨੇ ਨਮਸ਼ੀ ਸੋ ਟਿਕ ਨੰਗ ਕੋਨ ਯਾਂ ਯੋਂ ਗਰੇਸ ਉਹ ਤਾਂ ਤੀ ਇਚ ਨਮਸ਼ੀ ਤੀ ਵਾਂਬੋ ਰੇ ਉਹ ਤੇ ਲਗੀ ਤਾਂ ਵਾਂਬੋ ਕਰੀ ਜਿ ਨਰੇ ਲੈਨ ਤੀ ਚਰੋਂ ਗ ਪੰਬਾ ਲਾ ਸਮਲੋ ਤਾਂ ਦੇ ਯਾ ਇਚ ਨਮਸ਼ੀ ਤੀ ਗ ਹਿੰ ਤਾਰਾਂ ਲਾਂ ਜੀਬ ਸਰਜੂ ਗੋ ਸਰਜੂ ਸ਼ਿਬਾ ਤੀ ਗ ਕਰੀ ਚਿ ਗਿਰ ਲੈਨ ਤਾਂ ਦਾ ਚਰੋਂ ਲਾ ਚਰੋਂ ਗ ਪੰਬਾ ਲਾ ਸਮਲੋ ਤਾਂ ਦੇ ਯਾ ਇਚ ਸ਼ਿਬਾ ਤੀ yirin zin nis chegiyo, tila niba chik chegiyo, yirin zin tuwayagi niba, yir tok tuwayagi niba chik chegiyo zang, dati niba di chengi di la wambu di la, wambu la, wadu zin di gangla, tada shuna gari re la, yichi wambu la di gangla, yichi namshi korangi, nin taga rang la ngag tsarjiyo ki, on dati shiba namshi tso chik tang kangrong chi, da yichi wambu la zha gure, tila giyo, pija zana, Chirang mishi la ta deyo na, diyo jiku la yichi shiba jik chi yon di gala mishi di ngaa puyo.
on dire tous in the canada team la go sa jugi nam chi so tik dang kan on la on tous le tous in dita yi chi wang bo la na ti di chi le la so tu chi chi ta chi zo wang ge ja go chi son la so